Nawr, tynnu ni fan hyn yn y gegin, a Sian Roberts sydd wedi bod yn coginio curry i ni, gan ddefnyddio beth bynnag sy'n ar ôl yn y gwbwrdd. Ie, unrhyw sheien, ac yn bach o gig. Bach o gig, ie. Os oes angen. Os oes angen. Na, ti'n mynd i roed rhywbeth i pethau fynd gyda'r curry. Achos na beth sy'n neud y curry yn cynnig bach yn wahanol. Y peth cyntaf fi'n neud nawr yw writer, os oes cucumber yn spar da chi yn y ffridge. So wedi tynnu'r crôn, a wedi jyst yn mynd i gratio'r cucumber. So mi eisiau pethau... gratio cucumber? Os ar reswm tynnu'r croen i fi, sori. Achos mae lot fwy o ddŵr. Ie, nes i drial gyda'r crôn, ac oedd jyst lot o ddŵr. So ie, mae well heb y crôn. So ie, so gratio hwn, achos beth sy'n eisiau, wedi gostio'r curry yn boeth iawn. Mae eisiau bwydydd i ddod â'r gres i lawr. Peth gweithio i wneud yw efo dŵr, os ych chi'n bwyta lot o chili ag ati. So rhywbeth fel, mae hwn fel iogurt a cucumber yno fe, a mintys. A ni hefyd yn mynd i gael peth arall i fynd gyda fe. So just gratio hwn yn gyflym. A wedyn, achos mae lot o ddŵr i gael mewn cucumber, eisiau llien sychu llestri. A chi'n rhoi y cucumber yn fan hyn. A ni jyst yn mynd i gael gwared o'r dŵr. Yn sydyn reit. Llian sychu llestri glân gyda llaw. Ie, ddim yn cael ei ddefnyddio i sychu dwylo cynt. Gobeithio, ie. So gobeithio, bydd y dŵr yn dod mas. Ie, so bach o ddŵr. Lot o ddŵr hefyd yn dos. Ni'n gwybod bod e'n rhywbeth llaeth iawn, ond mae'n lot o ddŵr yn y mas o hwnna. Ie, so eisiau cael gwared o hwnna. A gyda'r cro, mae'n lot gwath. Ie, teg. Felly, rhoi hwnna fewn. Mae gen i iogurt plaen fan hyn. A jyst yn ychwanegu'r cucumber. Wedyn golchi'r llian sychu llestri ar ôl. Top tip. Dim sychu llestri wedyn, mae'n mynd i gyd. A wedyn, y gyd sy'n eisiau ychwanegu hwn yw yn bach o halen. Bach o bupur. A wedyn mintys ffres wedi torri mewn barod. So mae hwn i fod, os ti'r curry yn boeth iawn, so ti'n mynd i roi vindaloo yn o fe, mae hwn yn mynd i gadw popeth, cadw'r gres i lawr. Pan o'n i'n y coleg, oedd gen i ffrind oedd yn dod o'r India, oedd e wastad yn gwneud curry ni, a oedd e'n gwrthod roi dŵr ar y ford. O! Beth i gorfod llosgi dy geg? Na, oedd e wastad yn rhoi iogwrt i bawb i yfed y pethau. Da iawn. Gwrthod roi dŵr. Banana. So mae pawb yn synnu gweud, banana efo curry, o mae e'n ffantastig. Banana efo mango chutney gyda curry. Peth gore, ac eto, mae e'n cadw fe'n is ac yn felys, a wy'n mynd i rhoi nhw yn fan hyn. Felly, banana neis, fel na. Wedyn ni... Mae'n neis i gael rhyw trei bach o fitsach fel na nawr, yn diwe? Mae'n edrych yn dda, fynd i. Wel, i fi, mae fel gyda cinodolig, pethau sy'n mynd gyda'r cino, gyda twrci sy'n neisach yn dyfa. So, beth sy'n dynnu fan hyn? Yw tomatoes, y writer a'r bananas. Mae naan da fi. Nes i ddysgu yn ddiweddar bod naan yn golygu bara. So, os ych chi'n gweud allai gael naan bread, ych chi'n gweud allai gael bara. Felly, just naan yw hwn. Mango chutney. Mae'r curry wedi bod yn coginio am ryw o leia awr. So, wy'n mynd i roi hwnna fyna. Mae'n edrych yn neis. So, mae'n chi'n siŵr bod y llysiau wedi coginio, ond just digon amser fel bod y spices yn treiddio drwyddo. I ti'n bwyd yw dy fusnes di erbyn hyn, Sian, yn dyfe? Mae cwmni da fi, wy'n neud teithiau blasu i dwristiaid a gweithdai coginio. A dwi'n neud teithiau yn Gaerdydd, a jyst i fas i Gaerdydd, lle dwi'n sôn am fwyd o Gymru yn benna, ond gan bod Caerdydd yn cosmopolitan iawn, ni hefyd yn cael ambell ryseit o dramor. Ond ie, jyst dangos Caerdydd i bobl a sôn am fwyd, sôn am gynnu. Mae'r iaith, mae bobl yn dwlu clywed y bwyty'r iaith. A jyst cwrdd â rhywun sy'n lleol. So ni'n mynd nhw gwmpas y ddinas, y brifddinas a lawr i'r bai. A jyst cyfle iddyn nhw flasu pethau, really. Lot o dwristiaid. Cwrdd â pobl o bob man o dros y byd i gyd, yn siŵr, ie? Lot o bobl o America, Canada, Australia yn gwybod beth yw taith fwyd. Bobl fan hyn ddim cweit yn siŵr, ond pobl sy'n byw yn Gaerdydd yn gweud, gosh, neis i gael y cyfle i ymweld â'r ddinas, achos ni'n byw yn Gaerdydd, ni'n mynd i gerdded rownd ag edrych ar adeiladau. Na. Ond os ti'n mynd ar daith fwyd... Mae'r un peth, lle mae rhywun yn byw, rhywun yn gwerthorogi beth sy'n ei cymuned nhw, stag bod nhw rhywun yn dangos yn pos, ie. Byth ti cerdded trwy'r parc Bwt ag ati, reit. So dyma'r curry chi'n mynd i flasu? Ar y gair, bydd rhaid i flasu.